Sabi niya pangit mo daw. Papa. Pangit. Pangit, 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 pangit. Pangit, pangit. Lapa. Lapit. Pangit, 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 pangit. Ah, pogi. Sabi niya pogi. Pangit, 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 pangit. Papa. Yep. Papa. Yung pogi. Pogi daw. Papa. Pangit, pangit, pangit. Pangit ka. Pangit mo daw. Pati pagtawag mo ginagay. Ba, kaya niya yung maganda, maganda. Maganda, maganda, maganda. Ayaw niya. Sinong pangit? Sinong pangit? Pangit, pangit ka. Pangit mo daw. Pangit mo!